Ganti bracket selang rem bawaan motor agar lebih syahdu. Bracket selang rem WD ini selain tampilannya bagus juga harganya murah. Dalam paket pembelian kita sudah dapat baut L ya guys, jadi tinggal pasang aja ini bracketnya. Kita copot dulu bracket selang bawaan motornya. Pemasangannya mudah, tinggal pakai kunci L yang nomor 4. Tinggal kita sesuaikan posisi selang sesuai dengan selera kita. Lumayan ganteng kan jadinya, selain berfungsi sebagai bracket selang rem, juga sebagai pemanis motor kita.